Hoy nos llegó esta Cross Touring, la NS750XA. Motor de 2 cilindros con 6 velocidades, 4 modos de manejo y claro, frenos ABS y iluminación LED. El tanque convencional se reemplaza por un maletero, la gasolina va atrás, muy bien acomodado todo, se siente súper ligera, además tus nalgas te agradecerán el haber pensado en ellas, gracias al asiento Memory Foam. Les dejamos las últimas tomas, saludos y buenas rutas.